Horasma dihita saluhutna lumobima dihamuna kamanami lansani huriata yo ina naumini huriata adorakso tamulai pertanyamota di bagasanarion tapasada maruhata martangyang nahuhom satokin di bagasaruhat tabi. Amin. Marede hita siabukwede nomor 120 sada ayat sada dohot ayat 5. Martang yang makita asin rohamah di kamu dokot dame sia Tuhan di bata amata dohot sia nanakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di bata turupuk jamita di tonga-tongani partang yang ota di bagasan opason rapta payuti hukma hujahahu kami imana tersurat di Hagai bidudua ayat 2 saha rodi ayat 10 sada b.
songono ma tidok disi. Ua dok ma tu si Zerubabel anak ni si Shealtiel pangarajai Isyad Juda dohot tu si Tuan ni malim Joshua anak ni si Josadak dohot tu pasi-pasi ni bangsoi songonon isi dope siak kamu na mangulu akan nasanga mernida joroon di hamuliana perjului hape aha di ida kamu disi anggun wae dakhira naso ada do dietong rohamuna martibakon perjului ope ale Zerubabel pirma todim ninna Jahuba pirma dohot todim ale si Tuan ni malim Joshua anak ni si Josadak pirma dohot todim sadok bangso ni tanoi ninna Jahuba jala dadati hamu mamangula ai ahudo dongamuna ninna Jahuba sebau imahata nahupada tuni tu kamu di haruruar muna san Mesir nang todikku masih hohok do jongjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar ai songono do hatani Jahuba sebot sauti nari nama ulahakku mah makuturi langit dohot tano dohok laut rodi darat huturokku mah dohot saluhut akka bangso parbiku jadi Roma hasudungan ni rohani saluhut akka bangso parbiku jala gohakku mah joroon hamuliau ninna Jahuba sebot ahu do napuna perak jala ahu napuna sere ninna Jahuba sebot jadi gumudang ma hamuliau ni joro parpudion sian perjului ninna Jahuba sebot jala dihajong-jonganon lehonok kudo hadameon ninna Jahuba sebot pa-24 tarion di bulan si Pahasia pa-2 tahotton hinarajaon si Darius Roma hatani Jahuba marhiti sian panurirang Hagai songonon boti hatani Jahuba sebot wa usoi ma akamalim taringotu patiki ima sakatna hamunak kamanami do takay na nami dumulak bangso Israel sa kabuangan Mesir cupang nasida do akan narikot di tonga-tonga ni ngulu perdagingon nasida sian porlak ladang nani ula nasida na pinature nasida bakat dakolani didok alai patureon nasida mamuse nang ganuk bagas nasida akan amarkorka alai dung mula nasida san Mesir tang jupang di nasida hadameon ala adong manangdang di hari kotun nasida paturehon bagas joro ujui holan akka bagas nasida do na di pajongjong nasida na binangun nasida na pinauli nasida
Arani ido sasitongna tung takas do di arahon panurirang hagai bangsoi. Asaradi rohana sida paturehon bagas joro. Asa jupang nasida perbueni akka nani ulah nasida. Asa sinur napinakan nasida gabe nani ulah nasida. Asa say hipas nasida di pardagingon lasongoni nang di parto diope. Asa say dapotan pasarian natama nasida. Di ngulu nasida ido ubana say disurirakon si hagai paturehon bagas coroi. Ni anak kamanami doho inanami taboto do babua dakolan hagabeon dakolan hamoraon dakolan hasangapon nariko dingulu ni hita jolma. Ayah hamatutu gunana molo gabe pehita mamora pehita sangat pehita anggo memang daksonak pikirata. Alan ini dok sasitongna asing ninang gabe hita manang adong di hita hamoraun adong di hita hasangapon alelas doho ma ikut gabe denggan pikirata. Ikut gabe sonang nang rohata. Ikut gabe dame nang rohata. Manang dot hatana asing sonang daging la sonang todi laho memuji debata. Alani ido uban nagabe takas di dok panurang hagai tutong-atongan ningulu ni bangswe dinang mula nasida sian habuangan besir asa unang holan bagas nasida bagas pribadi nasida di pauli nasida bahkan bagas nasida namar gorgai mulo di dok bagas nasida namar gorga nama sai uli HP bagas joro dang di pauli nasida. Hama kamang lota kaina nami memang lota bereng sian hapanur rangon ni si hagayon gabe tung marsitu tu do goloni bangsoi. Mereka mau merespon, mereka mau untuk mendengar dan bukan hanya mendengar, tetapi mereka mau juga untuk melakukannya. Ay gabe di pajongjong nasida do bagas jore sahat tu nasidong jala umuli muse sian bagas joro na parjului. Idu banata bereng di bagas aturpukon dung sidung bagas joroi di pauli nasida gabe di dok si hagaima tu bupati Zerubabel dohot tu si Joshua dohot tu si Tony Malim dohot tu tonga-tonga ni ngulu ni bangsoi aha di dok dadati kamu mamangula ai ahu do dongamuna alai las dileho muse semangat dileho muse gugu tu tonga-tonga ni ngulu nasida madok pirma todimuna masih bagas do padohan pirma todimuna mulo di tonga-tonga ni hita halak batak jali dok rohaku ngahira sudi hita maboto mulo di dok aka natua-tua to kanau poso manang natoras to kaya nakon pirma to dimninna. Nomor 8 supaya ada semangat asa adong gogo manang na mangula pe manang na dia pe nagabi aktivitas setiap hari mulunung nagabi pirto di berarti ada semangat yang baru di tonga-tonga ni kanuk halak.
Songoni mapadokan ni Jehovah tutonga-tonga ni ngulu ni bangsa ujui. Tutonga-tonga ni nang akasitua ni malim. Nak tu si Joshua pi. Bermatot di muna. Dadati kamu mangula. Kamu kamanami doho inanami. Memang mulut taida marhiti bagas joro na pinaulini bangsoi kebitaruli na sida di paso-paso na sed debata. Di paso-paso di batado nguluni bangsoi doho na humaliang. Ay pola didok di bagas aturpukon didok Jakuba tu tonga-tonga ni nguluni bangsoi lekononna do hadameon di hajong-jongan ni bagas joroi. Nina di bagasan turpukon mobi dia siai jala di hajong-jonganon lehonok kudo hadamion Nina Jakuba. Hamu kamang do tamo kay nanami memang mulut taida diharoroni barita nauli tu tonga-tonga ni ngulun hita bang sopatak mula maju hita sa tokin tu sejarah ni haroroni akka para barita nauli doho barita nauli i nang dohoron nasongonon memang saya dapota tua do ganup halak lumubi halak batak dung jongjong akka gereja utui dung ro barita nauli gabi jongjong manggereja di Tanah Batak molo na di tanggal 7 Oktober salpu 160 tahun mah dung roh barita nauli itu tonga-tonga ni hita halak Batak na gabi sekaligus ulang tahun ni HKBP jongjong do gereja di Duluk jongjong do gereja di Rurah di Tanah Batak marhitei gabi Jupang mah pasu-pasu ni di Batak mar dapot Jupang di nguluni halak Batak kahi pason Jupang di tonga-tonga ni nguluni halak Batak taringot tu para binotoan Jupang nang taringot tu namar Tuhan asing ni perbueni nani ulana pe sinur na pinahan na gabi nani ulana alani ido ubanda satu saunari nang taka ari na nang rope sa sitong na taboto do masih takas to hinariko ni bagas joro di tonga-tonga ni nguluta ay di tonga-tonga ni bagas joro ido di sido hita marsaur doho de pata di sido hita marsaur doho nang akadongata jolma do nga sahapor siaw ay las di bagas joro ido makatai de bata tu hita jolma di sido hita mamuji di bata di sido hita pasahaton nang tanyakta dohot peliata kehidupan di bata di nama katai di bata dohot hita jolma gabe say Jupang ma di tonga-tonga ni genup ngulu ni akan aporsiay ay genup halak na tumangihon dohot na mangulaon hatani di bata sedapotan pasu-pasu dohot las ni roha mardapot-dapot sian di bata Jakuba ido bana sai dido Yesus martua ma halak na tumangihon hatani di bata jala nau peopsa martua ma halak na tumangihon nau peop huhut na laho mangulahosa di tonga-tonga ni nguluna si ganopari masa menarik do akamang do takena nami mulu ujui songoni dorasna pangiduan pahapan urangon siaga itu tonga-tonga ni bangsoi lahu paulihon bagas joro mulu tahu jirupani lahu mangalapati i di tonga-tonga ni nguluta si saunari sasitongna mulu didok paulihon gereja dakolan sekedar paulihon bangunanna daking sasitongna alai do padingkaton persauran di tonga-tonga ni urie di hak kami do taringot tu na paulihon bagas joro na paulihon gereja sekaligus paulihon nang persauran di tonga-tonga ni huria marsaur
dohot saluhu dongan sahapor siaon. Las gabi marsaor nang akka dohot dongan naso sahapor siao pena marhiti huriay. Alani dok kamang do takay na nami. Saya dong do rupani hita jolma memang ringkas paulihon gereja. Alai dangdingkan pasauran na tudungan na ruas apalagi muluraknya mar minggu ala-lala mangula ulaw na si ganupari saya dong rupa ni atik pe ringkas doy bana lahu paulion gereja alai dakya dohot tu pertanyaan bakal tu katongan ipungan dihuri pedakya olok alani ala itu tu saya girgir manihai ulau ni donganna patahata ulau ni donganna pauli bakas joroni di bata namar lapata dui sasitona membangun haulion di tonga-tonga ni sadok nasa persauran nasa nang pakobasion nang nasa kesaksian di tonga-tonga ni huriay idona ni dok narupani gabedak tersirang sa tonga-tonga ni kan ngulu ni huria tari ngutulaw na tritugas panggilan gereja markonuinia marmarturia dohot mardiakonya pi alania kamang do takay na nami maca argado hatani tu hataw di tonga-tonga ni ngulut ta si kanupari ay asing ni bagas joro ni di bata secara fisik ima kuriai ala itu takas do di do apostol Paulus babua hita do bagas joro ni di bata ay dang di boto hamu babua bagas joro ni di bata do daging munai inna si Paulus asa molo gabe joroni di batato dirita HP berarti semia matordina di bagasa ngulutta gabe sa sibuan dame mahita gabe sibuan lasniroha mahita gabe sibuan barita na uli mahita maradopon manana isepi dumobi maradopon dongata sahaprosya alani i maulo nang dohot kita mertua di tonga-tonga ni ngulon sai tahaholongi ma debata jala tahaholongi ma kuryai jala tahaholongi ma nang dongata colma amin maulia tema diko ali jaku batukan nami nama makulingi kami marhiti hatam asasai toktong holong rohanami diho huha holongi kami huriam marhiti-hiti roha pikiran ngulu nami nang pabakenan nami pi marhiti-hiti nasay grigir kami tumangihok katam jalatakas say hu parate hati hok kami napinatikom marhite ima gabe tutusi tutu ngulu nami joroni di bata tutusi tutu mian todimi di bagasang ngulu nami gabe say hu parbuih hok kami ma parbuih ni todim gabe si buat dami kami sibuan holong sibuan berita nauli tu saluhut halak lumobima tu tonga-tonga ni kanup dongan nami sahaporsiaw pasu-pasu mahami kanup pasu-pasu sadok roha pikiran ulaon nami siapari say lekonomu gugu dihami hahi pasong jalasay buasong
sumarihon sadok ngulunani di tonga-tongani ganub partikian atong mauliati madiho Tuhan marsanga magwarmo manotong rodi sa liling ni liling na. Amen. Maredehita sa bukwede nomor 650 ayat sada laos tapasaha mapiliata. Kuriana kuhaho kami napi na jong jong ni Tuhan tahi tuna solu pasian hanami kuriai dohot luas nahi saka susah potong doi manahan anggope akagambangi Tuhan taro abade matoi mardua nako itu kami Rabadok mahita ditangiang hatopatai alea manami na di Banua Kijang sa pinarabadia magwarmo seroma harajomo sesaut ma lomoneroham di Banua Tongaon songon na di Banua Kijang lehoma tuhami sedarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami kuna kami togiho tu pangucunan palua mahami siap pangaku ai hodona punah harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama doho para seorang ni todi perbadia ima nama dongani kamu saluhutna. Amin. Amin. Horasma dihita saluhutna. Salam sehat.